Evet sevgili Uçan Kuş TV izleyenleri, Sağlık Vakti göğüs hastalıkları uzman doktor Şirin Yurtlu Temel ile devam ediyor. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz. Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Efendim hemen konuya girmek istiyorum. Çok önemli sorular var burada benim de merak ettiğim. Öksürük her zaman önemli bir hastalık bulgusu mudur? Öksürük her zaman bir sonuçtur. Öksürüğün bir sebebi vardır. Öksürük refleksini uyaran yollar yukarıda burundan başlar, gırtlaktan geçer, akciğerin içerisine doğru devam eder. Diyaframlara kadar öksürüğü uyaran yollar vardır. Öksürük üst hava yollarındaki basit bir enfeksiyondan akciğerdeki büyük bir tümöre kadar ya da solunum sistemiyle ilgili olmayan reflü gibi boğazı irite eden nedenlere kadar bir sürü sebebin sonucu olabilir. Bazen çok basit, 1-2 günde medikal tedavi hatta istirahatle geçebileceği gibi bazen uzar ve kronik öksürük halini alır. Kronik öksürük evet her zaman önemli bir hastalığın işaretidir. Tedavi edilebilir bir hastalığın işaretidir ve tetkik edilmesi gerekir. Peki kronik öksürük nedir ve nedenleri nelerdir? 4-6 haftayı geçen öksürük bizim için kronik öksürüktür. Kronik öksürüğün nedenleri kronik havayolu hastalıkları, bunların içerisinde astım, koah gibi hastalıklar. Bazen bir viral enfeksiyon sonrasında tetiklenmiş olan vücudun kendi kendine durduramadığı basit bir öksürük. Bazen de az önce söylediğim akciğer kanseri, tümör gibi bir nedene bağlı öksürüktür. Aslında en sık nedenleri daha ılımlı hastalıklardır. En sık kronik öksürük nedenleri üst hava yollarının iritasyonuna bağlıdır. Alerjik rinit, gastroözofajel reflü hastalığı gibi nedenler öksürüğün nedenleridir. En sık gördüğümüz nedenler bunlardır. Ama kronik öksürük her zaman ki reflü de tedavi edilmesi gereken bir hastalık, alerjik rinit de tedavi edilmesi gereken bir hastalık, tedavi edilmesi gereken bir hastalığın işaretidir. Peki astım çok öksürük yapar mı? Astım öksürük yapar. Astım hava yolları hastalığıdır. Hava yollarının tıkayıcı dediğimiz bronşların daralmasıyla seyreden hastalık gruplarından biridir. Bronşların içerisinde de öksürük duyarlı reseptörler mevcut. Astım kendini öksürükle gösterir. Öksürük aslında balgamlı, balgamsız öksürük diye bizim için iki ayrı kategoride incelenen bir şeydir. Bazen bol miktarda yeni başlayan, balgamı olan bir öksürük karşımıza çıkar. Astım hastalarında bu böyle değildir. Daha ziyade kuru öksürük, az miktarda yapışkan, şekilli o daralmış bronşların içerisine tıkanmış olan balgamları çıkartmaya yönelik bir öksürüktür. Astımın en sık bulgusu öksürük, nefes darlığı ve hışıltılı solunumdur. Bu bazen kendini göğüs, sırt ağrısı şeklinde, bazen de çarpıntı hissi şeklinde gösterebilir. Ama en sık nedenlerinden, en sık semptomlarından birisi öksürüktür. Mesela faranjit de çok öksürük yapan bir hastalık. Yani Evet. onun da öksürüğü mesela çok rahatsız edicidir. Hani ben en çok mesela faranjit öksürüğü beni çok en rahatsız eden ve yattığın zaman daha çok tetiklenen öksürüklerden bir tanesi. Peki Covid sonrası bu uzayan öksürükler ki ben mesela Allah'tan Covid'i öksürüksüz atlatanlardanım. Şanslısınız. Şanslıyım o konuda. Yani bu Covid sonrasındaki halsizlikler, öksürükler, ağrılar, en çok da unutkanlık, saç dökülmesi. Bunlar neden oluyor ve bunların tedavi süreci nedir? Covid sonrasında, Covid sürecinde Covid solunum yoluyla bulaşan bir hastalık. Burnumuzdan giriyor ve aşağı doğru akciğerlere doğru ilerliyor. Bir yerde kalabiliyor ya da iyice akciğerleri sarabiliyor. Ama bunun yanında vücutta stokinsel hareketlilikler artık herkesin bildiği stokinsel hareketlilikler yapıyor. Tüm vücut bundan etkileniyor. Halsizlikler, saç dökülmeleri, sadece akciğer değil, bunun dışındaki bulgular. Unutkanlık çok enteresan bir bulgusu. Evet, o çok enteresan bir bulgu. Yani ben mesela bugüne kadar hep hafızasıyla övülen biri olarak Covid geçirdikten sonra özellikle ilk 3 ay ve artık annem korkuyordu ve ben doktora gittim, dedim ki yani bir şey var bende. Yani böyle bir şey olamaz. Yani hani insan evine giderken evinin yolunu burası neresi diye bir anlık kalır mı yani, hani yıllardır gittiğin yolu ya da bir anlık mesela birini görüyorsun yani 20 senedir tanıdığın insan anlık böyle sanki o beyindeki o sinepler birbirine sanki aradaki bir iletişim kopmuş gibi, bu kim falan oluyorsun yani, bildiğiniz blackout yani tamamıyla zihin kayboluyor yani, böyle bir süreç geçirdim ben.
Yani bir şeyi bir yere koyuyorsun mesela, kafamı çeviriyorum ve salisede unutuyorum. Ya salisede, yani böyle bir unutkanlık modeli ömrümde görmedim ve hani dedim ki ya bu içtiğim ilaçlardan bunlar oldu ya da bu böyle, herhalde bu böyle devam edecek dedim yani. Ama Allah'tan şimdi yavaş Geri yavaş geliyor. toparlamaya başladım. Ama yine de mesela çok çabuk unutuyorum. Neden? Şimdi Covid sürecinde buna neden olabilecek bir sürü şey yaşanıyor. Covid tüm vücudun damarlarında hasar yapıp onlarda pıhtılaşmaya eğilim yapıyor. Biz bugün biliyoruz ki Covid ile beraber felç riski artıyor. Covid geçiren bireylerde normal popülasyona göre daha fazla felç gördük. Beraberinde menenjik bulgular çok fazla olmasa da sinir sistemiyle ilgili vücudun alt tarafında da beyinde de unutkanlığın büyük ihtimalle sinir tutulumuna bağlı olduğu düşünülüyor. Muhtemelen. Çok açıklanabilir bir şey değil ama enteresan bir şekilde sinir doku kısmen rejenere olabilir bir doku olmasına rağmen 6 ay içerisinde bulgular geriliyor. Evet. Bu dönem içerisinde bizim yapmaya çalıştığımız, hani destek olduğumuz tek şey hastalara kan sulandırıcı ilaçlar vererek hani akımda bir problem yaşanmasın. Küçük damarlarda pıhtılar oluştuysa eğer bu süreç içerisinde bunların kanlanması sağlansın ki doku ölümü gerçekleşmesin desteği. Peki ne kadar süre kan sulandırıcı kullanmalıyız? Ya ben kestim mesela. O konu çok tartışıldı. Evet, Yani kestirdi doktor bana. aslında tedavide etkinliği kanıtlanmış olan hastalık süresince oluşan pıhtılarda bizim enjeksiyonla yaptığımız ilaçlar. Bu kanıtlanan etki. Ama asetilsirasik asit diyeyim, hani piyasa ismini vermeyeyim, diye bildiğimiz ilacın kan dolaşımını arttırıcı etkisi uzun yıllardır bilinen bir şey. Yan etki profili de olmadı. Hani mideye dokunmadığı sürece kullanımında bir sakınca olmadığını bildiğimiz bir etken madde. Şimdi bunu kullanmaya başladık. Süreç sırasında maliyet etkinlik karı yapılırken biz bunu kullanmaya başladığımızda ne kadar kullanacağımıza dair elimizde bir data yoktu. Bir ay dedik. Bir ayla başlandı. Bir ayın sonu geldiğinde şimdi biz bunu kesebilir miyiz? Bu sefer long covid, yani uzun covid diye bir tablodan bahsedilmeye başlandı. Evet. Her hastada hastalık süreci bir hafta sürmüyor. Bazı hastalarda 1 ay, 2 ay, 1 yıla kadar semptomatolojisi uzayan insanlar var. O zaman biz bunu nerede keseceğiz? Hadi biz bunu 3 ay yapalım dedik. Kardiyoloji, kardiyak yan etkilerini daha fazla görmeye başladı. Kardiyologların ön planda önerisiyle 6 aya kadar uzattık. Allah. Şimdi kesebilir miyiz? Ne zaman keselim sorusunda ben herkese bunu anlatıyorum. Yani aspirin türevleri kullandığınızda size zarar veren ilaçlar değil. Eskiden beri kan sulandırıcı olarak düşük dozlarda devamlı kullanılabilen ilaçlar. Kullanmanın zararı yok ve biz bu COVID ile ilgili kısmında faydası ya da kullanım süresiyle ilgili bilimsel yeteri kadar dataya sahip değiliz. O yüzden kullanmaya devam edin diyoruz. Yani ben kestim mesela, ara ara mesela aşı olduktan sonra, Biontech aşılarından sonra da bir süre kullanmaya devam ettim. 1-2 hafta. Sonra azalta haftada 1, haftada 2 gibi ara ara alıyorum mesela kan sulandırıcı. Hani onu dengelemeye çalışıyorum. Ve hayatımda ilk defa inanılmaz bir saç dökülmesi yaşadım ben. Yani şu an saçım yani 10'da 7'sini falan kaybetti, o kadar söyleyeyim. Yani çok ciddi bir saç hacmim varken ciddi anlamda böyle avuç avuç. Yani dedim ki herhalde ilaçtan döküyor yani. Ama bütün hani ilaç kullanmayan insanlarda da saç dökülmesi olduğunu gördüm. Bu hastalık nasıl bir hastalık ki bu kadar saç dökülmesini tetikledi? Saç dökülmesinin mekanizması da net olarak bilinmiyor. Ama Evet. sizin bahsettiğiniz profilde saçlarını kazımak zorunda kalan hastalarım oldu. Ya. Öyle bir dökülme değil. Yani elektrolitlerine işte magnezyum, çinko, selenyum, iyot seviyelerine bakıp hani eser element eksiklikleri için takviye etmeye çalıştığımız, hücre rejenerasyonu desteklemeye çalıştığımız bir sürü hastamız oldu. Ama saç dökülmesinin de kesin ve mutlak bir nedeni ya da çözümü bulunmuş değil. Ama geri geliyor. O da enteresan bir şekilde 6 ay içerisinde kısa saçlar tekrar uzamaya başlıyor. Yani dökülen saçların yerleri geri geliyor. Yani Şükür, evet. Görüldüğü üzere. geliyor değil mi? Geliyor, aynen. Hani hızlı uzuyor Allah'tan. Hani gerçi o kişinin saç tipine ve yapısına göre değişiyor ama zorlu bir süreçti. Yani bir daha yaşamamak umuduyla. Rejenerasyon, lafınızı kestim ama rejenerasyon önemli. Yani rejenerasyona destek vermek önemli. Nedir bu? Vücudu tekrar işler hale getirmek. Mesela Covid sonrasında akciğer tutulumu olsun olmasın, görmediğimiz düzeyde tutulumlar olabilir diye hastalara biz egzersiz yapmalarını öneriyoruz. Akciğer kapasitesi Covid'e iyi durumdayken yakalananlarla kötü durumdayken yakalananlar bir olmadı. Kesinlikle. İyi durumda olup da yani normal performansını %120'ye çıkartanlar
o %30'luk hacim kaybetse bile bu zatüre nedeniyle vücutları bu kadar yorulmadı. Artı bizim tomografilerle tespit ettiğimiz görüntüler makro görüntüler. Yani gözümüzün görebildiği görüntüler. Ama bu hastalık akciğerin oksijenasyon değişimini sağlayan hava kabarcıklarını tutan bir hastalık. Bu kabarcıklar düzeyinde, mikro düzeyde, bizim görmediğimiz düzeyde hasar olabiliyor. Bu hasarı da göz önüne alarak, yani akciğer tutulumu olsun olmasın derken görmediğimiz hasarın da olabileceğini düşünerek hastalara sıklıkla aktivasyon öneriyoruz. Yani hasta rehabilite olmalı COVID sonrasında. Tutulan sistemlere göre ki bedenin tümünün spor yaparak ya da ozon terapi gibi destek tedaviler alarak yeniden rejenerasyona uğramasında kesinlikle fayda var. O hızlanınca, vücut yeniden normal çalışmaya başlayınca hafıza, unutkanlık, saç dökülmesi gibi nedenini açıklayamadığımız semptomlar da daha çabuk geri geliyor. Kesinlikle bunu tecrübe etmiş biri olarak %100 tavsiye ediyorum. Peki bu uzun süreli öksürük nedenlerinden biri de astım ve koah bildiğim kadarıyla ve bu hastalıklar birbirinden farklı mı? Astımla koah ikisi de hava yolu hastalığı. Ama koah uzun süreli kronik işte duman, tütün ürünleri ya da organik yakıtların dumanına maruz kalma gibi nedenlerle oluşmuş ve artık hasarın oturduğu bir tablo. Astımsa genellikle ailesel ya da çevresel nedenlere vücudun aşırı duyarlılık hali. Yani ikimiz aynı şeye maruz kalıyoruz. Sizin vücudunuz buna reaksiyon veriyor. Nefesinizi daraltıyor. Hava yollarınızda inflamasyon oluşuyor. İşte burnunuzda akıntı oluşuyor, ödem oluşuyor. Benim vücudum buna reaksiyon vermiyor. Bu yapıda var olan pardon bir durum. Astım hastalığı çok ılımlı bir hastalık. Yani düzgün takip edilir ve tedavi edilirse kalıcı hasar bırakmayan, vücudun çoğunu etkilemeyen bir hastalık grubu. Mesela çok ünlü sanatçılarımız var astım hastası olup çok güzel şarkılar söyleyebilen, Evet. nefesi bunlara yetebilen. Bunlar medikal tedavilerle tamamen normal yaşam sağlanabildiğinin göstergesi. Koa grubumuz biraz daha farklı. Kişisel olarak zaten kendine ve işte sağlığına çok özen göstermeyen, tütün ve tütün mamulleri tüketen, uzun yıllar bunlara maruz kaldığı için artık akciğerlerinde kısmi hasarlar, kalıcı hasarlar oluşan hasta grubu. Bu hasta grubunda medikal tedaviyle hastalığı rehabilite edebiliyoruz. Yaşam kalitesini arttırabiliyoruz, şikayetleri geriletebiliyoruz. Fakat %100 normal bir akciğer dokusuna sahip olamıyoruz. Peki bu koahlı hastalarda ne gibi şikayetler oluyor ve artık hani ne zaman doktora gitmeliler? Aslında koala hastalarda ilk gözden kaçan şey hareketlerle beraber oluşan nefes darlıkları ya da az önce konuştuğumuz uzamış öksürükler. Beraberinde eforla beraber, yani hareketle beraber nefes darlığı. Kişi bunu ilk kendisini merdivende ya da yokuşta deneyimleyerek aslında fark edebilir. İşte hareket etmiyorum, ay bir yokuş çıktım, ne zamandır çıkmamıştım gibi nedenlerle. Ama nefes darlığı, öksürük, sürekli devam eden balgam, bunlar tütün mamulleri tüketenlerde özellikle koahın ilk bulguları. Peki koah tedavisi nasıl yapılmalı? Koah aslında bütünsel bir tedavi. Yani önce kötü alışkanlıklardan, yani hastalığın nedenini tedavi ederek işte tütün mamulleri, kronik duman maruziyeti. Mesela hiç hayatında tütün mamulü tüketmemiş ama ömrü boyunca genç yaşlardan itibaren organik yakıtları yakmış ya da ocak yakıp orada ekmek pişirmiş. Kişilerde de benzer şekilde koah oluyor ya da mesleksel olarak sürekli iritan dumanlara maruz kalan kişilerde benzer şekilde koah oluyor. Önce nedeni ortadan kaldırmaya yönelik bir rehabilitasyon başlamalı. Sonra hastanın durumunu saptayıp ne ağırlıkta bir hastalığı var. Biz bunun için normalde solunum fonksiyon testleri yapıyorduk pandemi öncesine kadar ama şu anda solunum fonksiyon testi yapmadan hastanın anlattıkları artık muayene bulgularımızla karar veriyoruz. Ve medikal tedavi. Medikal tedavi ile beraber fiziksel rehabilitasyon. Bu nedir? Demin bahsettiğimiz egzersiz yapma bu hastalarda da akciğer kapasitelerini koruma açısından oldukça önemli bir durum. Medikal tedavi olarak da hastalığın bir kısmını geri dönüştürme, akciğer kapasitelerini arttırma ve daha da önemlisi hastalığın ilerleyişini durdurma şansımız var ilaç tedavisiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak ben bir şey sormak istiyorum. Grip aşısı ve zatürre aşısı kimlere yapılmalı ve bunları tavsiye ediyor musunuz? Kısaca bundan da son olarak bahsedersek çok memnun olurum. Aşılama aslında yaklaşık 2 yıldır çok gündeme gelen, çok konuşulan bir şey. Bizim koa hastalarımız normalde aşılama için risk grubundaki hastalarımızdı. Biz bu hastalarımıza grip aşısını yıllık olarak öneriyoruz. Bunun dışında bronşektazi hastaları, yine ağır astım, sık atak geçiren astım hastaları, işte kardiyovasküler hastalıkları, kronik hastalıkları olan hastalar, diyabet hastaları, her iki aşılama içinde aslında risk grubundaki hastalar. Kemoterapi alan, onkolojik tedavi alan hastalarda keza öyle. Grip aşılarını standart öneriyoruz bu hasta grubunda. Bunun yanında artık 1,5 yıldır hepimizin öğrendiği zatürre aşılaması da en sık zatürreye neden olan, toplum kökenli zatürreye neden olan bakterilere karşı yapılan bir aşılama. Benzer grupta yine aşılama yapılmasını öneriyoruz. Tabii normal, hani benim hiçbir hastalığım yok, gencim, sağlıklıyım, aşı olmalı mıyım derseniz aşı olmanızın size hiçbir sakıncası yok. Hiçbir zararı yok. Tabii ki şu anda özellikle solunum yolu enfeksiyonları açısından aşıyı öneriyoruz. Aşı takvimi zatürre aşısında birazcık daha karışık. Bilinçsiz bir aşılamaya giriştik. Yani 2 farklı aşımız var aslında. 2 farklı aşının hangisi olduğuna göre diğerinin ya da o aşının devamının hekim tarafından planlanması gerekiyor. Zatürre aşısı da dediğim gibi toplum kökenli zatürrelerde insanların ağır hastalık geçirmesini engellemede önemli role sahip. Çok teşekkür ediyorum. Renk kattınız sağlık vaktine. Efendim, göğüs hastalıkları uzmanı, uzman doktor Şirin Yurtlu Temel sağlık vaktinde siz Uçan Kuş TV izleyenleriyle beraber de programımız devam ediyor.